C'è gente, mi so No, io salgo sul te... Porca put... Sotto, Dunker, sotto! Cosa? T'ho detto sotto! Porca ligno... C'è la porta aperta, la porta aperta, fa differenza Ma chi è? Dai, mi ha ammazzato e hai scappato, dai, che schifo Tanto c'ho il tracciante, lo vedo Vedo dove va Oh mio Dio, quanti sconni Cazzo, porca put... Cheater, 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 cheater Ma l'hanno ucciso Oh, le amiamo Che andi Che cazzo è la mia roba, eccola Occhio in alto Cazzo è la mia roba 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 40 colpi cecco Io salgo Oh vi penso Forse faccio una minchiata Se è clear vengo, vengo anch'io È clear? È clear? Per il momento sì, ma anche se non fosse... Lo ammazziamo comunque Vedo un po' quello giù 36 metri probabilmente giù Sì sì, ma Dunker stiamo col cecchino Cazzo, stiamo qua sopra 22 metri 10 metri qua sotto Sì sì sì, ma sto sotto Però scusami abbiamo il cecchino Stiamo sopra Non ho parole Andre? Non io me ne scappo via, ciao Cazzo mattene Ne sono andato via per sbaglio Ho sparato io Perché dovevo distruggire le finestre Scendo, dai scendo Ok c'è anche gente C'è anche gente Sì sceso? Sicuro? Come faceva a saperlo? Con l'MPC Merda Devi morire di cancro, devi morire No, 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 no Eh vabbè Ma come cazzo fanno? No, ti prego dimmi che non so le culla questo Non so le culla con niente Eh, cin cin ciaolo Cion ciaolo Ma guardare che cullare vuol dire Rubare in milanese Eh, vengo giù Prova a prendere le mie armi Dove sono morto Ma probabilmente Le hanno già fottute Perché sono morto Tento Noi non ho munizioni di un cazzo Però C'è un problema Sì Mi hanno fottuto tutte le armi Provo tutte Io non ho munizioni In zero proprio Oh invece no Che bello Non mi hanno fottuto un cazzo Giù ce l'hai un po' di colpi cecchino Per favore Ne ho zero Ne ho tanti Ne ho tanti Beh, a favore zero ne ho Anche mitraglietta se puoi Mitraglietta veloce adesso Grazie mille Grande tanker Sei il cazzo il mio salvatore Certe volte Madonna Dieci metri Braccato Vivo A terra Non ci siamo È lì uno Ucciso Ti mani dato Ti mani intanto Allora io vado a luttare sopra Un sacche buonissime Le sacche Buone Con l'MG82 Che napo che sei Quanto fai schifo Madò Non lascarti un cazzo Se non ci fai Non ce l'ho Però non ho colpito Non ho minimamente colpito Mitraglietta Me li devi dare Assolutamente Stanno qui Dove? Ok Grazie Da anche 40 colpi cecco No Eh no aspetta Minchia Ne ho ancora pochissimi zio Ne ho 72 Di riserva Ne puoi dare ancora un po' Grazie Me non carico Tieni questi qui col cecco No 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 Ce l'ho al massimo Eh se le piglia di lui Vabbè No no le ho presi Io le ho presi Io le ho presi Ok Vabbè L'idea della squadra Comunque non hai fatto Una brutta azione Allora siamo noi Possessori del tetto Molto bene come cosa Molto bene No non è molto bene Purtroppo Perché siamo ancora Se io faccio la stanza laga 47 metri qua sotto Andrea So che ci stanno gli alberi Però qualcuno Per forza qua sotto 47 metri Verso quella direzione Questi mi sembrano neanche Troppo scarsi Però aspetta Questo qua non ha le mie corazze 48 metri Verso quella direzione Lo vedo Lo vedo Vabbè Aspetta che arrivo Do una mano Eh cazzo Vaffanculo È entrato lì dentro In ascesa Isattivata Ok la safe Davanti A posto Non andiamo adesso Perché No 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 Non andiamo Minchia stiamo ancora qua Per il momento Porca puttana Stiamo qua Oh Stanno crossando Hanno ammazzato Hanno ammazzato Oh Hittato Hittato Con lo zoom Sto No Sono caduto Prendo le scale Fortuna ci sono le scale Arrivo Arrivo Porca puttana Dunker Dunker Cazzo Però anche te Non scherzà Non è il momento Proprio In endgame Cazzo Per favore Hanno di animato In volo Hittato Cazzo Non l'ho colpito Io l'ho hittato E' craccato Hittato craccato Per il momento Sto senza zoom Ritraglietta Localizzata Oh Attenti se c'è gente laggiù Vedete il gas In arrivo Ho visto un tizio Che è passato di là Vedo un enrico Mi dirigo alla meta Andiamo in safe Dunker Andiamo in safe Sì E' decisamente Andiamo in safe Sto ai lati però Vuoi fare il tumerogio Nel cecchino Vedo vedo gente Vedo gente Arrivo Cazzo le hanno ucciso Andre covrini Ah ammazzato Bravo Siamo 2v2 2v2 zio 34 metri Sono in 2 Stanno camperando Occhio Arrivo Straccato Mi hanno colpito Atterato Uccisi Grande Grande Oh Doppia win GG Oh 6 kill 6 kill Si gode Io 3 Io 3 Mi c'è 118 6 kill Quasi più danno della squadra 10 100 in meno Vabbè ci sta Mamma mia 949 Io adesso mi preparo Che devo andare Da casa di amici Ezz Coglioni Ezz Fanculo Cazzo Sì 2 vittorie 2 vittorie Meno di un'ora 2 vittorie Meno di un'ora Signori Vabbè Mezzo L'hanno detto che sono bravo C'è vita Eh questo qua si doveva prendere corazze però Ma che cazzo Eh infatti LOL Vabbè GG Vabbè GG Vabbè Vabbè